Nabi Allah Rabbi Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad Pangulu kita Aisyah pada ditolam saudara. Assalamualaikum ke dalam jamu. Oh dengarkan undang peraturan iman. Oh Sayyidina Ali punya urayan nuzul mukalla bunyi paraman ya puapu karajo Apu-apu undang jo kalau ado katunan datang ka orang bakatu jangan dipandang aku bayi aku jumbang isi katunyo na para lu ditimbang jangan bacando salah satu orang nasangai panati kepada orang kau orang bakato apo bino sayang anyo katonyo nanamu sembarang biar pun salah tabandara jo lanya tu ampe kamanya dilimu itulah sifat panati cilaku jangan basifat setengah mamusi mengato kanawa bagana santiawa tetapi sifat negacil yang pandai manua kawan sairion di dalam lipatan tolan manguntiang babi nalari galak nyorunciang itulah sifat nasangai panati mengato kanawa abagana niki mengato kambaga tio mini tapi mengarega di balik buki naninda gata naninyo gawi kota nyona gadang ba ombak dilawi mengato kanawa arang kayo la cukui manaruah kana bela ba impi ame jo pera la basumpi sampai ralie jadi tukang rumpui gilo menyinjang sabit jeraji pinggang la gadang daripada parui oba ini itulah sifatnya itulah
sifatnya jangan dipakai tunungku aku lata tungku Muhammad iyo dan leran Rasul iyo dia ala ini itu anakku iyo muala ada mati itu orang hadiah imaka beliau Rasul iyo kulli bawa matikanlah diri kamu lah di dalamku kulima dalam kulima illa ilaha Allah dia ku iyo nyo nabi masuk sarunugo ojana selamat nyo tubuh illa ditarinimo iyo selamat ladanyonya wa para pulang kawa Allah itu pengajian iyo lah di dalamku ulima lah di dalam kulima la ilaha illallah sahabat iyo itu langsung udah ini yo sambungan iyo dari kami bawa aduh dari sinar barapi iyo dari konawa iyo dalam mangko dalam kami sambung karena dosa abadnya aduh basabar ella dia do bakawa arano la dekarano dalarekan kami onal sudah bawa atanyo diruntuakan iyo deka kami bawa aduh iyo deka sinar barapi iyo delai konamo onyo dai lalau elayo la ilaha illa Allah dia mulai Muhammad Rasulullah inilah
nak tolak belah tanyakan lekai kami badu dia mulai Pakarolanyo tubuh adalah nan tolak tanyo inilah sinar labarapi dalai tarun tu atanyo dia mulai ayam mulai Terima kasih banyak iyo terima suku inilah la Allah Mandangala bunyi tanyo dari tolam saudara dia mulai ayam mulai Maramamun kudu ada kami di buenyo inilah la Allah di tentang kuli jo daki la ure jo tu kela kuar jo kuli la bagaimana kela kuar jo daki bapa eso kela kuar jo ure la de ba itu kela kuar jo tulang iyo batanyo kan pulo minta iyo keterangan nilai satu persatunya. Oke sinar lebar api dan lagi kola dan namunyo Tarimo kasih banyak jo tarimo denyo suko tetapi sebelum Andalan nila jawabannya iyo sebelum disambut iyo kami nak mengaji lesa patahlah na jodoh Endekan pengajian adalah penting pada kita. Dia kia iyo pengajian dijawab tanyo karena pengajian penting de kita Penting sekali di bidang agama. iyo mano iyo mungkin lo hambanya Tuhan simakan bana jo hati nana aman naknya to damai dengan perdamaian Iyo nyonya ajo anggota badan puro akasah nantunyo jajam batali di nyawa ko pada lai musiki penuh olah isi sukatan dagang lebatullah dagang batullah oh perlu jalan itu di hampir kawasan di sana lada iola untuk sangat mularat aku menengah aku kurang ma'rifat iblis mandayo samparo norape yang siapa akan menjawab oh saki siapa oleh akan mau be kurang siapa manuku agati siapa akan membujuk iyo siapa
akan membujuk Poi akan menjulur Jo siapa tolak iyo pahlawan duduk Dewa katu naza Ola elo pikiri di sana No untuk di sana untuk cinta ku diri hilang siapa Akan mencari iyo dosa siapa delai akan mengampuni dengan boleh sajati delai anyu ilai kamano delai akan menyapai oleh anyu kamano oleh akan mengapai oh daganglah dekat mano oleh akan mengadai odi lamun la de nyoma odi tapung la de nyoba dai iblis nan mendayo oleh macam berbagai la de itu la untung ai di nyawa kau kai oh menjalang ke guru karena la na de lalai ola illa la luru ola elo tafakur ona janganlah de nyonasi jadilah de nyobubu umpama lagi kain orang gila jangan luntur nyawa de nyotubu samuhlah samu aku Allah dimasuk kini oh elo la de la sungguh oh janganlah de la guru janganlah de mangicu di tangi ngipam samparono jujur saratunan dipaham sifat la 20 puluh la de nyo sifat odi pagang la de nyo tagu saratunan disifat oleh barapo bagi barapo kandungan oleh disifat maani oleh barapo puluh disifat la de nyo salbi di alam ma'nawiyah puluh la dikaji oleh nanya Tuhan oh di mana berdiri kok jauh lah kok hampir oleh terang di hati yo kata Quran la delai elok la na pikiri kata Al-Quran delai elok la pikiri oh ananu akrabu dengan la da ilahi itu mim hablil waridi nomor ayatnya oleh anak la cari oleh anda pikiri aratilah denyo ayat oleh anda simakan adapun kami oleh katunyo Tuhan hampir kapadonyo insan hampir nandari oleh tali rangkuangan oleh sekadar itu oleh kami sebutkan minta pahamnya ke guru nak simpan minta pahamnya ke guru lah dan nak simpan karena di sana putui pengajian sudahnya oleh padu jo pada api taruhlah ditampil tak dapat ditahanlah di ayat itu keputusan pandai di ayat itu keputusan nyo pandai iya minta pahamnya jangan kapalah jangan beragu pisau di pinggang naknya tobana oleh si Indu asama pandang mari pada ojo kalau lagi boleh kawafat oh indah Allah kasase indah baria oh indah Allah bagile aduh Allah akan menjauhi asakilah aduh oleh akan mau be aduh manuku agak cie rusuhan Allah aduh oleh akan membujuk sangkui aduh oleh akan menjulu kuranglah aduh oleh
kan manuku iyo nyawa la jo tu pua iyo samo saju Endele nyawa de malayang kasarugo de nyomasu le batamu jo tu halai jo tila data alu di dalam desa rugo de lai kampuang de yang saju soal pengajian sekian itu ku sekian ulur kami badu Desina de barapila de gula de namonyo sebagai sambuangan ala putui cako Bella putui basambuang lati kami badu Lako sentil la babilay apa dosa ala nyonangko Leko lamo di pungku leko rasa merasonyo leko lamo di kabe leko putui talinyo lesirakan kami menanti ju menanti jawaban kami badu Macano denyo orang menanti oto menanti dekano to di tapine jalan rayo Nele dangui kalason amma maka talingo ote tapi merenyo nele luledo nele sopir mambao nele anta siapo Nilai antaran tantan anta orang labatino Nantolan tanyo kana saban tajako para karo tubuan nantolan tanyo Ditantang itu banan tolan tanyo Dari Nampi di luar tulan pareso Akuni jojaki yang ure tulangyo Oh ditantang itu nantolan tanyo Aminta katarangan honeka kami badu Kasih nara barapi nalai ko namonyo asima kamana lati mungko basamo Lena kami lanyo jawab lade sepanjangnya tanyo Nilai ko jawaban lah dari kami lai padu Dari sinar barapi dalai ko namonyo Oh tetapi sebelum Ala dijawab dengan tanya Kopi tuara Oh samanya ada ulu adalah sampai lada kini ko Elai iyo nanetakan najula sekarang nangko Oh indah iyo dibari lamakan pai lada tibunyo Eko ila padonyo taku apa nabangan latibonyo Eko indah tasabu di kala ko ta himbau dinamo Elako ila lapado insang taatuanan de baeko Iyo rila jemaah Alayakan kami pinto Tapi tanyorekan kami Iyo dengan insya Allah lah ikulah jawabnya Sima lai kambana la dimungko la de basamo Iyo kelakuan kuli Mulu para tamu Aku kelakuan kuli lah dengar kampulo Sima de kambana la sekarang la de nyonangko Otak apa diri batu Siwa katu sumbayo la de nalimo Iyo kelakuan dagio Otak tak menyembah Allah lah denale salamatu matu Diwa katu la sumbayang iyo nala de nyolimo Oleh kelakuan uri lah dengar lah kampulo Sima kambana de la iko jawabnya Iyo sama toruku Alayakan kelakuannya Jiwa ketulan sumbayang iyo Kelakuan lenyo tulang ladele sima lade kampulo Dengar lade kambana de la iko lade jawabnya Oh sama tomato sujui iyo Akan kelakuannya Diwa katu de sumbayang iyo nande nyolimo Nele ko
jalila nilai Allah la ko nyatu kiro nambah jawab laidun sana nambah tanyo iyo Allah disambut nilai kayu nantibo Otan punyo kami kabatanyo pulo sekali di sinan sekali di sinan sekali di siko ayo janyo pani babale biaso akade sedelapan orang barinamo iyo la jawab esa sudahiko iko malatanyo ka untuk saudara odi tantangnya tubuh nang kami tanya ai kuli jo daging ore jo tulangnya kuli iyo bapa eda bagaimana faedahnya daging bapa eda bagaimana pula nambah faedah bagaimana pula ore bapa eda bagaimana lainnya bana faedah si Muhammad ladini kita tolong perincikan nilai satu persatunya oleh jadi sikit itulah nilai kami lah debatannya indah panjang indah nambah jelo ibarat balada lalawena taramahnya ibarat bajalan kilo lepan niklah datang ordinal lelita latibo perlu haba ciciran netara bila di dado lekare kami olah di kanda ala de kampulo leton dalam sambuang denale salah sudaiko ala dalam masila wa ila da'awa iyo agamo ikolah kesenian minang lakabaudangko kesenian tradisi ordinana awa ayo begitu denyo bana denale kini denyo nangko leko la tadi tolana adenala de para la cara pulo le tantu denyo kami la cara pulo agara la kadibu la kapanja ko la de kamato mantu la de mangantu supaya na jago jangan la de la tolana la de nana kasala tarimo kasala de tarimo de kami laki ni nangko iko la kejadian iyo la saat nangko biya pemudi onde generasi muda begitu denyo bana pada saat laki ni nangko akatimpu pamenan mandi kuci ka pamenan kato tapi tata jo patiti ladekan ado lade mangato gara-gara di palanta gara anak muda tapi yo salah pinonton laba eko salah tarimo sultan bagino rajo amat namani ti jambatan basi gimana kuliah yo nak tamat semester 2 nak balaki yo yalah